Mi ta akinan como Minister di Energia, tambe Minister encarga cu WEB, Elmar Utilities, pa apoya e iniciativa aki entre WEB y Aceleron, cu ta un compania cu a nace for di, ban bisa, multinacional ABB, unda cu nan ta habriendo na Aruba un facilidad cu nos profesionalnan di WEB pa bay haci cierto trabounan cu e turbochargers. Lo no bay den tecnicalidad, e ingenieronan lo papia riba e tema ey, pero cu lo yuda enormemente na WEB su commitment cu nos comunidad den brinda un servicio reliable, continuo den suministro di tur e productonan, obviamente WEB den su produccion di electricidad y awa. Y p'esey mes, hecho cu nos ta akinan, mi mester resalta cu ta pa prome biaha cu den Caribe un facilidad asina ta wordo lanta, estableci na un isla. Aruba ta prome den Caribe, e unda cu Aceleron, cu e compania cu cual ta firmando e contract aki a largo termino cune, como WEB, ta depositando confiansa den WEB Aruba NV, pero tambe nos profesional, pasobra hunto nos bay asisti, traha hunto, por reacciona mas lihe ora cu tin un problema, bo sa cos, ora cu cos ta bayendo bon y bo por tende di e testimonio di director di WEB con cu pa hopi tempo caba, basta dia caba, mas di 250 dia, si mi no ta era, pero el a duna e fecha of e dia exacto, cos ta up and running. Nos comunidad tin su coriente, nos comunidad tin su awa. Claro, Elmar tambe tin su desafio, y pa nos, como Minister di Energia, loke ta den interes, ami ta representa como Minister di Energia, ta con nos ta percura e suministro na nos comunidad keda reliable, keda confiabel, keda continuo pa ni coriente ni awa. Atrobe cu awa no tin hopi problema at all, casi no tin problema mes, pero cu coriente cu ta gran challenge. Economia no por para, nos pueblo mester haya su suministro. Hopi importante, e un momento importante di manera cu nos ta traha aki na WEB, e manera cu nos ta mantene nos motor, no? Anto, cu nos a depende den pasado pa manda parts di exterior pa Merca y cu awe nos toch haya un caminda pa un partner hopi importante di mantencion di un componente critico di motor, no? Y cu ta ABB, awendia Aceleron, y cu di forma nan nos ta un di prome lugar den Caribe, of prome lugar den Caribe caminda cu nos por conta cu servicio aki na Aruba localmente cu experto nan pa traha di turbocharge nan, di forma cu nos ta trece e duracion di mantencion mas abou posibel y di forma cu nos tin e motor nan available pa nan produci.